Dwedwch wrthon ni rei, pryd wnaethoch chi ddechrau gyda'r Undeb? 1946. 1946. Jyst ar ôl y rhyfel orffen. Pan jyst gyda'r Undeb yn Porthmadog. Ac wrth gwrs yn Northampton Place wedi ni. Oedd Rhys Nicholas na'n gweithio pryd ar fan hyn. Reit. Yn is-ysgrifennydd. So gyda fe, fe yn dysgu fe sy'n neud. Reit. Fe fi. Pwy oedd yr ysgrifennydd bryd hynny rei? Cynnig Davies. Reit. Reit. Ac wrth gwrs gyda ni 840 ond rhywbeth o'i rwysri fe hynny. Oedd rhan fwyaf yn cael y test. Reit. A'n ysgedydd. Ioreth Jones oedd colygydd yn ysgedydd, dwi'n credu. Ie. Ar pryd. A wedyn... A fi'n cael Cynnig Davies oedd yn ysgedydd test oedd y plant. Os dwi'n cofio'n iawn. Pwy oedd golygydd y test rei? Dyfnall Owen? Ie, dyfnall o golygydd y test. Oedd gyda dyfnall. Os oedd rwy'n dod yn trws, ac oedd efo'n siarad yn nhw, oedd rhoi i pen Tony Glist. Reit. A capur ni law, ac oedd e'n mynd at y trws yn gweud, o sori, wi fusi iawn, yn ganol leid treithawd. Oedd yn cadl y miwn. Oedd pennar ddim yn dreifo pennar Davies ro'n y lle. Na. O chi oedd o siofar? O ie. Byddech chi'n mynd gyda fe wedyn, byddech chi rei i wahanol? Un oedd ecstas i dreifo Cynnig Davies, beth wedyn? Oedd e'n licio dreifo. Reit. Oedd e'n rhaid i cael test, test y gael. Wel, am test y gael, bydd oedd. Nagodd. Dwi'n ddedys yn y set front, a nhw 3 gweinidog gyda Cefn, ac o'n nhw siarad trwy'n amser o'n i dreifo. So, i chi'n gwybod lot o gyfrinachau, te rei? Os ydych chi'n syni. Os ydych chi'n syni, beth oedd yn ymlaen. Oedd y chries i'n gwasti John Penri yn Rhagfyr 1961. O'n i'n neud nifer o lyfrau. Llyfr mwyaf wnaethon ni oedd Aros Mai Gwynfor Evans a'r cyfieithiad Saesneg Land of My Fathers. Ac fe werthwyd 5,000 o gopïau clawr caled. Oedd yn anhygoel yn yr amser yna. Yr awdur o'n i'n gwneud gwaith iddo oedd Dr Tudur Jones. Oedd Tudur yn dod asgrif mewn i chi a dde ddim yn newid comer o'r ysgrif gwreiddiol. Oedd yn bendithiol i argraffwyr achos dim byd gwaith na office corrections di-ddiwedd. Oedd Tudur yn berson arbennig. Wnaethon ni hanes Annibynwyr Cymraeg. Do'n i 3 llyfr arall iddo hefyd. O'n i'n neud 2 bapur wythnosol, y test i'r Annibynwyr, a Seren Cymru i'r bedyddwyr. Pan ddechreuais i o 25 na. O'n i'n, wrth o'n fodd o'n i'n neud beth o'n i'n licio, chi'n gwybod yn fe. Fel gwaith yr enwad, o'n i'n neud gwaith y bedyddwyr i gyd fel mater am gyfnod mawr yn fe. Ond ar y cyfan oedd yn lle hapus iawn i weithio. Gwyndaf Jones ydw i. Ges i'n ordeinio yn Weinidog yn 1971. Yn gwbl anisgwyl, ges i wahoddiad gan y parch Derwyn Morris Jones, ysgrifennydd cyffredinol yr Undeb, i fod yn gyd olygydd ag Alun Page ar y tyst. Ac yna ni glemdod fe dderbyniais i y gwahoddiad. Y peth sydd yn aros yn y meddwl i yn hyfnod yng ngolygyddiaeth oedd derbyn llythyr wedi'w gyfeirio ata i. Oedd i wrth y Vatican. Agor yr amlen a'r llythyr
gyda garbau swyddogol y Vatican yn Gymraeg yn ymeio i am y mod i'n camddehongli dogma yr eglwys babyddol ar yr athrawiaeth o gyfiawnhad drwy ffydd. Syndod i mi oedd bod ymhwt golygyddol i yn cael ei ddarllen yn y Vatican a bod yn swyddogol felly bod nhw wedi ymateb. Fe gyhoeddes i'r llythyr yn ei grynswth yn y tyst. Ddechreuais i fod yn olygydd yn 1993 a gorffen diwedd 1999. Ac oedd e'n gyfnod eitha cyffroes yn wleidyddol, cyfnod ôl Thatcheraidd, gyda dipyn o drafferthion yn y Blaid Doriaidd, wedyn ni gyda buddigoliaeth ysgubol Tony Blair ar Blaid Lafur. Ac fel golygydd y test, o'n i'n cyfeirio ato fe'n eitha aml. Ac yn syllafu enw fe yn BLER, gyda to ar yr E. Un o'r gyfranwyr oedd Aled ap Gwynedd, Pigion ap G oedd ei golofn yn cael ei alw, ac mi roedd y golofn yn un oedd yn pigo nifer o ddarllenwyr. Un peth arall oedd yn help mowr oedd cartwnau oedd yn ymddangos yn y test yn y cyfnod hefyd, gan David Jones Aberteifi. Ac mi roedd y cartwnau yn bigog, rhai ohonyn nhw, ond yn effeithiol iawn. Ac mi roedd pobl yn gwerthfawrogi hynny yn fawr iawn. Erbyn diwedd y ganrif ddiwethaf, mi roedd trafod un o'r enwadau yn digwydd. A lot o drafodaeth ynglyn â hynny, lot o hebu ynglyn â hynny. Oedd yn un o'r pethau oedd Aled ap Gwynedd yn cyfeirio ato yn barhaus. Ond mi roedd yn enyn ymateb, ac oedd yn dda beth, oedd angen trafod, ynddo fe. Trenu nag yw'r drafodaeth yn parhau, achos mae angen trafodaeth cyson ar y materion hyn. Hywel Richards, golygydd y test am ryw 5 mlynedd yn dilyn Marcus Wells. Wy'n meddwl mai 2005 y dechreuais i, tan tua 2010. Ar hyn o'n i'n deimlo oedd bod angen i'r test fod yn bapur i gysylltu ni fel annibynwyr a'n gilydd, yn gyfle i'r eglwysu i rannu hanesion. Yn gymaint â dim, i ni allu ysgogi ac ysbrydoli'n gilydd. Oedd e'n newydd i fi siwr oedd y test yn cael ei osod at ei gilydd, ond fi o'n i'n hynod o lwcus o Gareth Richards yn gwasg Morgannwg. Oedd yn gyfaill da iawn i'r test ac i'r undeb. A David oedd y cysodydd, ac oedd David yn wych. Fi'n cofio 2 waith bod fi'n cael galwad ffôn ar bore dydd Iau, lle mae'r test, ond ni wedi mynd i'n gwely nos Fercher ef anfon e. Drwy drigaredd mi roedd e'n barod. Ond rhyw brofiadau bychwelni sy'n dod i'r cof, ac oedd Gareth yn amyneddgar iawn. Fi di Alun Tudur, golygydd y tyst, a dwi wedi bod wrthi erbyn hyn ers oddeutu 10 mlynedd o leia. Da ni wedi mynd yn lliw ar ddwy dudalen, ac oedd hwnnw'n arloesol yn ei bryd oherwydd dyma'r papur Cymraeg wythnosol cyntaf erioed i gael clawr a tudalen ôl lliw. Be sy'n gyffroes am y cyfnod yma ydy bod ni'n gwybod bod ni ar ddiwedd cyfnod euraidd yn hanes y neilltuaeth Gymraeg a Chymreig. Ond y cyffro ydy gofyn beth sydd gan Dduw ar yn cyfer ni i fewn i'r flwyddyn a'r ddegawd a'r 20 mlynedd nesaf.
oherwydd mae o'n ymddiried i ni y gwaith o addasu i gyfnod digidol, i gyfnod amlgyfrwng. A swn i'n meddwl y bysa tyst i'r dyfodol yn rhan o ddull amlgyfrwng o gyfathrebu, lle da ni defnyddio fideos a gwefanna a podlediadau. Da ni'n mwyn gwybod os fydd o'r bapur am byth bythoedd. Fydd o'n dod mewn ffurf PDF digidol, ond yn sicr mae yna ddyfodol i rywbeth fel y tyst ar gyfer y blynyddoedd sydd yn dod. Arfon Jones ydy'r enw, ac mi roeddwn ni'n swyddog ieuenctid i'r Undeb rhwng 1980 ac 1986, ac oedd o'n gyfnod bendigedig. Jyst isio gweld pobl ifanc yn dod i gredu'n Iesu Grist o'n ni, ac isio gweld pobl ifanc yn gweld y tu allan i'n traddodiad capelaidd ni felly, a yn dod i berthynas efo Iesu Grist ac efo Duw y tad trwy Iesu Grist. Dyna oedd yng ngobeth i, ac felly oedd bob peth, yr adnoddau o'n i'n trio i paratoi, y cynadleddau o'n i'n mynd iddyn nhw, oedden ni'n cynnal ymgyrchoedd yn yr Eisteddfod. Oedd, dwi'n cofio un flwyddyn, gaethon ni ymgyrch arbennig o lwyddiannus, lle oedden ni'n mynd rownd yn holi pobl ifanc a phobl hŷn ynglyn â'u credoau ac yn y blaen. Oedd o'n gyfle gwych i sôn am y ffydd efo pobl. Iowan Gruffydd ydw i, ges i'r fraint o fod yn ysgrifennydd cenhadol Undeb yr Annibynwyr, y trydydd i wneud y swydd hwnnw ar ôl diweddar R.E. Edwards a diweddar Ieuan S. Jones. Ac fel mae'r swydd yn dweud, gofalu am weddau cenhadol y gwaith oeddwn i, ac oedd hynny'n golygu drwy weithgor cenhadaeth gartref er enghraifft, a thrwy Gymru i Grist, gweddau cartref y gwaith, ac yna drwy ECOM gweddau tramwr. Yn y swyddog cenhadol yn John Penri y dath y cyfrifiadur cyntaf i John Penri, a elfennol iawn oedd y cyfrifiadur hwnnw, a fi yn unig oedd yn ei ddefnyddio fo. Ond yn y cyfnod hwnnw, gyda chymorth eraill, fe ges i cyfle o adeiladu y wefan gyntaf i Undeb yr Annibynwyr. Ie, mi gyrraeddes i yna, o'n i yn tynnu at 30 oed, a hynny fel oedd y ganrif yn troi felly. A beth oedd ar y gweill ar y pryd, yn daten reit boeth, oedd un o'r enwadau. Oedd hi'n drafodaeth go galed. Rhagfarnau, wel ar y ddwy ochr. Pobl a'i traed yn sownd yn y ddaear, fan hyn da ni'n sefyll. A egwyddorion, wrth gwrs, ar y ddwy ochr. Wedyn yn ystod y cyfnod yna, fe sy'n na 7 mlynedd, o'n i'n trio dal y golau ar helpu'r eglwysi i ddatblygu, i fod yn wahanol. Beidio aros yn ei rhigolau. Tre cael nhw i beidio bod yn sefyll yn yr unfan. Sy'n rhaid i chi fod fel y wedech chi 10 mlynedd yn ôl, a 100 mlynedd yn ôl. Mae'n iawn i chi newid. A mae'n iawn i chi fod yn eglwys annibynnol, wahanol i honna sydd draw fanna. Sy'n eisiau chi gyd fod yn unffurf chwaith. Un o'r pethau mwyaf mewn ffordd yn ystod y cyfnod o bod ni wedi symud yn lleoliad oedd y swyddfa'n arfer bod yn Heol Sant Helen yng nghanol Abertawe. So rhwng y naill beth a'r llall, mi benderfynwyd mae'r peth doeth fydde i ni gael adeiladau i ni'n hunain mewn lle mwy hygyrch o lawer ar y cyffiniau, cyffiniau'r dinas, ac o fewn cyrraedd hwylus i'r draffordd. A mi gaid cymorth gan ECOM, cymorth mawr iawn gan ECOM, dros 200,000 i gyflawni hynny. Oedd wedodd rhywun wrtho i, oedd wedi bod yn gweithio yn John Penri, cyn y mod i'n cyrraedd ar ôl i mi cael y menodi. Gewch chi lot o hwyl yn John Penri.
Mae yna lot o chwerthin yna. Ac mi oedd hwyl hefyd, ydych chi'n gwybod. Oedd ambell i lythyr yn dod yn Saesneg fwy nag yn Gymraeg hefyd. Dia John Penri. Dwi'n yn credu bod hwnnw'n llythyr dosbarth cyntaf, dwi'n yn meddwl. Pan o'n i yn dod yn ysgrifennydd cyffredinol yn 2006, yng ngobaith i oedd medru tynnu'r eglwysi at ei gilydd. Pwysleisio peth mor bwysig ydy bod na undod ac undeb rhyngthon ni. Ond mi oedd cael yr eglwysi i werthfawrogi y gymdeithas o fewn yr undeb yn eithriadol o bwysig i mi. Swn i'n meddwl na'r peth bwysica wnaethon ni oedd yn y lle cyntaf cael y cynllun arweinyddion ar gyfer yr eglwysi. Hynny ydy, nid pobl sydd yn teimlo galwad i'r weinidogaeth, ond pobl sy'n ymwybodol o ryw ddyletswydd o fewn yr eglwys maen nhw'n aelod ohoni hi. Y peth arall, y baswn ni yn cyfeirio ato fo ydy yn bod ni wedi gorfod ymgodymu a thechnoleg y cyfnod. Oherwydd grym y cyfrwng cenhadol ydy fideo a theledu fod i ni. Dyma sut da ni'n cael at bobl. Da chi'n medru cyrraedd, da chi'n medru mynd ar efengil, atyn nhw, lle maen nhw, boed yn y gegin, yn y parlwr, allan nhw fod yn ei llofft, unrhyw le. Maen nhw'n medru weld ar ei ffôn, ar ei iPad, neu ar y cyfrifiadur. A dwi'n meddwl bod hwnna, torri drwodd i hynna, yn gynnar fel ag y gneithon ni, wedi bod yn blian yng nghap Undeb yr Annibynwyr. Wel, swn i'n licio llongyfarch Undeb yr Annibynwyr ar gyrraedd i ben blwydd yn 150 oed. Mae o'n ardderchog o beth. Ac bod yna bobl sydd wrach yn bryderus am y dyfodol, swn i'n hannog nhw i sylweddoli bwy da ni'n gweithio. Da ni'n gweithio i'r holl alluog, a mae'n hamsera ni a'n prydiau ni gyd yn ei law o. Felly mae rhaid i ni ymddiried yno fo, dyna di ffydd, ydy trystio Duw. A mae eisiau ni fel undeb ac eglwysi ac unigolion wneud y penderfyniad, doed a ddelo dwi'n mynd i ddal i gyhoeddi'r negas. Dwi yn hyderus y bydd pethau newydd, dwi ddim yn siŵr pa mor gyffyrddus y byddwn ni, na faint o beth sydd gyda ni a beth i ni licio fydd yn para, ond dwi yn hyderus na fydd yr eglwysi yng Nghymru yn diflannu, bydd eglwysi Iesu Grist yma o hyd. Dyna gobaith penna. Mae'r dystiolaeth gynulleidfawol yn eithriadol o bwysig i fi, a wy'n dymuno pob bendith ar yr undeb a'i waith ac ar y cynulleidfaoedd hynny sy'n rhan o fywyd yr undeb i'r dyfodol. Ia, mae'n rhyfeddol, o'n i'm o gwmpas pan ddechreuodd o, ond mae'n rhaid i mi ddweud, mae'r undeb wedi gwneud cyfraniad arbennig dros yr 150 o flynyddoedd. Ac dwi'n gobeithio gwelwn ni'r undeb yn gwneud eto, ond y gyfrinach ydy, a dyn ni wedi weld o'n dechrau, y gyfrinach ydy bod rhaid newid a chymhwyso'r gwaith i'r diwylliant ac i'r gymdeithas dyn ni'n byw ynddi. Dymuniadau gorau i'r undeb, a gobeithio y bydd o'n parhau i fod o gyfraniad gwerthfawr i'n heglwysi ni yn y dyfodol. Mae Undeb yr Annibynwyr Cymraeg wedi bod yn rhan o yn bywyd ni fel teulu ac o'n gweinidogaeth ni. 3 ohona ni fel meibion wedi bod yn weinidogion i'r arglwydd Iesu Grist yn had, wedi bod yn hyfforddi gweinidogion am 15 mlynedd ar hugian. Ac felly mae yr undeb wedi cyfrannu o ran gweledigaeth a chefnogaeth a sbarduno neu cefnogi gweledigaeth eglwysi ag unigolion mewn ffordd sydd wedi bod yn adeiladol iawn. Felly, penblwydd hapus i'r undeb yn 150 oed a phob dymuniad da i'r undeb yn ystod y blynyddoedd sydd yn dod.